Bene, ergo vos omnes et singulo saluto, et spero vos optime habere, etiam latine cogitasse, fortasse, praeterita septimana, fortasse latine loqui non liquid vobis, et fortasse saltem latine cogitastis, vel somnia vistis, et fortasse etiam usurpastis in cogitationibus vestris coniunctivum modum. Tamen non nimis saepe quia secus fieri potestut incidamus in coniunctivo item, est stultus iocus, sed dicebat ille Pasquali de coniunctivo item professoria quam vocabat. Bene, sed quid plura transeamus statim ad rem nostram hodiernam, id est ad periodum hypotheticam, quae dicitur. Bene, statim autem Pergamus, non sergi quaeso da mi secundum libellum. Optime, optime. Sergio, quoque saluto amicum qui non hic est, sed Neapoli, meque utiam Renatus praeterita occasione adiuvat in rebus, quae spectant ad usum computatri. Bene, ergo breviter dicamus quibus vocabulis grammaticis hodie utendum sit nobis. Sunt ut videtis omnia verba graecanica. Si hoc dicit erat. Sententia dependens, si hoc dicit, quae incipit a coniunctione qua est si, quel nisi alisue, vocari solet graecaniche protasis. Hac aliquid fingimus, sive ponimus. Hic hac in sententia protasi ponimus eum hoc dicere, si hoc dicit, est protesis. Sententia reges vocatur, item graecanice apodosis errat. Ex protasi et apodosi constat periodus hypothetica, quae dicitur. Bene, sed dehis satis. Pergamus. Bene, ergo breviter, si pluit, agricolae gaudent. Et in protasi, et in apodosi, verba temporalia modi sunt indicativi, pluit gaudent. Ergo, iam compluries, fortasse nimis saepe, diximus, quae esset uis cuius modi indicativi, nempe significat objectivitatem, id est rem ipsam cui nulla cogitatio addatur. Rem ipsam non reincogitatam. Bene, ergo haec periodus
in qua usurpatur modus indicativus, e ad e causa vocari potest obiettiva, sive prima, obiettiva propter modum indicativum, et haec est quidem eius vis. Nam, quid sibi vult hoc? Si pluit, agricolae gaudet. Hoc sibi vult, si A, B, si protasis, apodosis sequitur. Posita protasi, sequitur necessario, apodosis. Fac pluere, sane agricolae gaudebunt. Necessario agricolae gaudebunt. Nila liuditur. Fortasse pluit, fortasse non pluit, fortasse possumus, neque dicimus certo pluit, neque verisimiliter pluit, neque certo non pluit, neque fieri potest ut pluat, ni laliud quam hoc si pluit, agricolae gaudent, nil aliud. Agitur de ea quae vocatur consequentia. Id est de hac re aliquid necessario sequitur sicquid ponimus, nil aliud. Bene. Pergamus. Nun, colloquia brevissima duo. Qui vitne Paulus interrogat quidam. Nescio, si autem vivat, libenter eum conveniam. In posteriore dialogo, vi vitne Paulus mortus est pro dolor, si autem viveret, libenter eum convenirem. Bene, in utraque periodo hypothetica, usurpatur modus coniunctivus, vivat conveniam, viveret, conveniram, sunt coniunctivi. Conveniam quoque est coniunctivus, non est futurus, futurum, sed est coniunctivus. Bene, ergo, vis necessario est subiectiva, quia iam complurius diximus, quim modi coniunctivi esse subiectivam, id est coniunctivus rencogitatam significat cogitationem variam, quae tamen addatur rei ipsi. Ergo possumus hanc periodum hypotheticam vocare subiectivam. Tamen per coniunctivum aliqua cogitatio additur rei. Qualis autem cogitatio? Id ex contextu orationis in utroque exemplo satis apparet. Nam Pergamus. Vi vitne Paulus nescio, ergo isqui respondet, ignorat, utrum Paulus vivat, nec ne. Id enim aperti suervis dicit, nescio.
Ergo, fieri potest ut vivat. Si vivat est igitur coniunctivus eventualis, quia hoc sibi vult, fortasse vivit, fieri potest ut vivat. Bene, est coniunctivus eventualis, periodus hypothetica secunda, sive eventualis. Pergamus. Servi da quae somni libellum septimum, amabo te. Optime, gratias Sergi. Vivit ne Paulus? Mortus est. Ergo, plerunque qui mortuis sunt, non vivunt. Ergo, si viveret, qualis coniunctivus est? Scilicet irrealis. Haec est enim vis coniunctivi irrealis. Significat rem non veram. Id est quae non fit, vel non facta est. Si viveret, tamen non vivit. Coniunctivus irrealis. Est periodus hypothetica tertia sive irrealis. Bene, Pergamus. Eaquae diximus hic adumbrata videtis. Bene, Pergamus. Bene, qui sunt hi duo fortasse, nescio an videatis eorum nomina sunt sub imaginibus scripta. In parte sinistra libelli videtis Franciscum Baconem, philosophum illum Anglum, quicquidem usus est quoque verbo idoli. Quae sunt ei, Francisco Baconi, idola? Sunt praejudicatae opiniones, quae passim creduntur, nimis saepe ab hominibus creduntur, et saepe numero pro dolor homines, propter haec idola in errores incidunt. Ille quattuor idolorum genera enumeravit et distinxit idola tribus, idola specus, fori theatri. Bene, queste stille vir, quem videtis in parte dextra imaginis, est Alphonsus ille Traina, Latinitatis cultor eximius, grammaticus sumus, quem ante hos 8 dies, ut fortasse recordamini, summis laudibus, isque meritissimis cumulavimus. Bene, ille argute, his quattuor
idolorum veneribus, Baconianis, quintum quod amaddidit, quod vocavit idola scolae. Quae sunt idola scolae? Ut patet sunt ea idola quae in scholis adorantur, superstitioso cultu, per saecula fortasse, traduntur, repetuntur in scholis, quibusque fit ut in errores incidamus interdum maxime noxios. Bene, ex his idolis scholae, saltem duo ad rem nostram pertinent. Pergamus quaeso, optime sergi, gratias tibi ago. Bene. Si quinque et quinque sunt duodecim, quinque de duodecim deductis, quinque reliqui fiunt. Bene. Ita Latine dicendum esse dicunt. Id quod initio numeris facilius hebreus significatum videtis. Bene, qualis periodus hypothetica est haec, scilicet prima sive objectiva, cum sit modus verbi indicativos sunt, fiunt. Bene. Tamen, sunt ne potius, nun sunt quinque et quinque duodecim, minime ni fallo, solent esse decem. Ergo, id quod protasi fingitur, sive ponitur, scilicet non est vero. Non est, liceat hoc verbo uti, reale. Non est reale. Patet igitur quam falso, quam etiam absurde, absone, non nulli periodum hypotheticam primam vocent realem. Non est realis, est objectiva, id est utiandissimus, nil aliud significatur quam consequentia, id est quam posita protasi, sequi necessario apodosin. De veritate vel falsitate, id est de realitate sive irrealitate protasis, nil dicitur. Quia si diceretur, adhiberemus, usurparemus, modum subjunctivum, diceremus si quinque et quinque essent duodecim, quinque cetera reliqui fierent. Bene, tamen hic ultimur indicativo, ergo agitur non de realitate, quod est abso non dicere, sed de objectivitate, quae est omnino alia res. Bene, pergamus, quae Nosce so, magister, igitur, ita. si bene intellego,
dicere si quinque et quinque sunt duodecim non est idem ac dicere si quinque et quinque essent duodecim. E da recte dictis, quia si dico si quinque et quinque essent duodecim, id significo non sunt. Quinque et quinque non sunt duodecim. Si dico ut plerunque dicitur, hoc mox videbimus, si dico si quinque et quinque sunt duodecim, non dico id non esse ita, id non esse verum, scio same, sane, omnes scimus, tamen id non dico, si id dicere uelim, utar coniunctivo imperfecto, id est irreali, recte dicis. Gracias. Gratias, gratias tibi. Ita. Si ante sententiam diceremus quinque et quinque sunt decem. Si quinque et quinque essent in hoc caso. Si ante ego dixi quinque et quinque sunt decem, postea debeo dicere essent duoque. Fortasse facilius, ita, facilius, facilius in hoc orationis contextus sequeretur coniunctivus irrealis, sed ut mox videbimus sole tadiberi indicativus in syllogismis, exempli gratia, in ratiocinatione scientiarum, quia tantum modo de consequentia curamus, non de realitate, vel irrealitate. Et dicere volui, ne dicamus periodus hypothetica prima sive realis, quod interdum dicitur est prorsus falsum. Bene. Est idolum scholae. Bene. Nunc ad undecimum libellum gratias sivi veret pater tuus hoc non probare. Quid sibi ut hoc iam diximus sescenties iterum si viveret non vivit. Bene. Sed absurdissimum est dicere agi hic de impossibilitate. Pater tuus non vivit. Sane tamen, sit venia verbo parum latino, tamen haec verba licet adibere talibus disputationibus, tamen non est impossibile eum vivere. Si Romani ab Hannibale victi essent, victi non sunt, tamen vinci poterant, nonne. Ergo nullo modo impossibile ut itadicam erat eos vinci ab Hannibale. Ergo periodus hypothetica tertia non est impossibilis, sed irrealis. Irrealis sibi ut ita non est. Est omnino alia res. Ita non est, non fieri nequit ut ita sit. Ergo Pergamus quae sos ergi. Bene, ergo monet Alphonsus Traina ut uitemus haec nomina quae sunt falsa, sunt idola scholae,
holus hypothetica prima objectiva non realis, tertia irrealis non impossibilis. Discrimen est clarum nefallor. Pergamus quae so? Bene, iam licet rem exercere quia doleo quod per proximam praeteritam scholam fere semper ego locutus sum. Bene, ergo nunc rem exerceamus simul. Bene, Iosepe quae so? Iosepe. Ansum. Salve. In hac Ciceronis sententia, in priore, sidi cetera, bene, duo verba temporalia sunt addenda, infinitivus est esse, quae sunt tua sententia, hai verba temporalia, qui dixit Cicero. Sidi essent esset divinatio, sunt autendi est ergo divinatio. Ergo putas Ciceronem negare o negasse Deus esse, tamen stati indicit sunt di. Minime, Ciceroc non negat. Etiam affirmat, ergo dicit, affirmat hic, sunt autendi, ergo dicit. Iam in prima, in sententia prima, sidi sunt divinatio. Est divinatio, ita, sidi sunt est divinatio. Sunt autendi est ergo divinatio. Bene, de qua re agitur? Quod est nomen huius ratio cinationis sunt tres sententiae ex duabus primis tertiam concludimus? Sole tuo cari... Syllogismus. Bene, et ut modo dicebam Iulio, in ratio cinatione scientifica, well, philosophica, ergo in syllogismis, exempli gratia, plerunque usurpamus periodum hypotheticam primam, cur quia est objectiva. Sed hoc melius nunc videbimus. Johannes quae so? Quid putas dixit Cicero, si num paedeae, etiam saturi, hi id est saturi, autem non sunt, id est non sunt dii, ne num paedem igitur. Quid censes Johannes? Audisne me Johannes, ego non omnes vos video. Fortasse. Adesne Johannes. Fortasse Johannes abest. Ergo, Iosepe iterum, quid censes? Quid hic scripsit Cicero? Essent quia numfe non sunt etiam satiri essent. Bene, intellego et sane non est quod dicis bene intellegitur, tamen revera Cicero dixit sunt. Si num paedeae sunt, etiam saturi. Hi autem non sunt, id est saturi non sunt di, ne num paedeam igitur, deae sunt. Cur
cicero usus est hicoque indicativo. Propter causam quam modo diximus, qui est syllogismus. Et in syllogismis non curatur de rerum veritate, sed tantum modo de consequenti aut diximus, id est posito A, sequitur B. Si omnis homo est avis, Socrates autem est avis, ergo Socrates, Socrates autem est homo, ergo Socrates est avis. Hic syllogismus est bonus et rectus. Quia conclusio sequitur ex praemissis. Nil contra leges logicas peccat. Ergo consequentia servatur. Quamquam scilicet, homo non est avis, sed hoc non refert. Quia in ratio cinatione logica potius curamus de consequentia quam de rerum veritate. Ergo, periodus hypothetica objectiva sive prima solet usurpari in syllogismis, exempli gratia, et hicoque cicero dixit, sinumpe deae sunt. Poterat sane dicere essent, sed dixis et fortasse si liberius locutus esset. Hic sepultus est conventiones artis logicae et syllogismorum. Bene, Pergamus quae so? Oh, bene, Iulii quae so? Animo finge te domi esse, bene, non est nec esse id animo fingere, quia domi es revera, bene, et solis radii per fenestra intrant in conclave, id animo finge, hoc est animo fingendu. Bene, ergo nunca in hortum intras, non pluit igitur, et gaudes, quod non pluit, nam si, qui desne sententiam, sunt duo verba temporalia supplenda, si, ego, in ogni caso si plueret ego adefierem. Optime coniunctivus irrealis quia non pluit. Res est clara. Bene, nunc Pergamus quae so et maluina. Si plures libros legam doctus fiam periodus hypothetica eventualis sive secunda. Si plures libros legerem, doctus fierem, utra ex his duabus sententis latina est, emendata, utra, fortasse ambae, utraque, quid sentis? Putto utraque utrasque sententias justas esse, sed forse tan est melius prima sententia. Si plures libros legam doctus fiam quia est eventualis. Si legam
fiam doctus est res cogitata. Sana est res cogitata ergo coniunctivus, sed coniunctivus eventualis, coniunctivus irrealis. Bene, tu dicis ambae placent, sed prae placet, magis placet prior. Ergo, si plures libros legam, sibi ut, id facere possum, id fortasse faciam. Bene. Ita, est si possibilitas. Ita, est possibilitas, ita. Si plures libros legerem doctus firem, cur non, pendet, sane non idem sibi volunt, quid sibi volunt altera sententia? Significat me non legere libros. Non plures. Non, ita. Sì, ita. Recte dicis, portasse iam multos libros legis, non dubito qui in sitita, sed si plures libros legerem, doctus vel docta fierem, sed iam docta es sane. Sed erunst plures est discrimen, ita. Quia ego possum legere tantum unum librum, sed un libro non fio docta. Timeo hominem unius libri. Ita, sed possum etiam dicere si unum librum legerem doctus fier, fortasse non assentimus, sed non peccamus contra grammaticam, sed sibi vult, si plures libros legerem, tamen non lego, id est paucioris libros lego, quam velim. Et hoc bene dici potest, ergo recte dixti, id est ambae sunt latinae, pende tamen non ident significant. Bene. Nunc Pergamus quaeso. Bene, Concha. Quid hic ponendum esse putas? Si juvenis plures libros ego, nunc senex multo doctior. Legisem nunc senex multio doctor fuisem. Si juvenis plures libros legisem, juvenis, id est antea, nunc in praesenti multo doctior fuisem. Essem. Fuisem. Essem. Essem. Et quia non fuisem. Quia est nunc ita. Bene, ita. Bene. Ita. Essem spectat ad tempus praesens, legissem ad tempus ante praes, ante hoc tempus, id est ad praeteritum. Id est si antea plures libros legissem, nunc multo doctior essem, agitur de consecutione temporum, quae dicitur. Bene, sed est coniunctivus irrealis, et spectat ad tempus, spectatne ad tempus praesens, an futurum, spectatne ad tempus praeteritum. Loquor de protasi, quia semper periodus, si de periodos hypothetica cogitandum est semper iudicium spectat ad protasim. Protasis de praeterito tempore? Est. Ita. Ita. Recte dicis. Ergo,
in preterito est, est fingimus aliquid quod non factum est in preterito. Bene. Ita. Gratias. Gratias plurimas. Pergamus quae so servi, gratias. Bene, Petre, nunc tibi explico cur gavisus simantea quod quod traiecti pluebat. Bene, animo finge te esse domi, domi esse, te ex fenestra pluiam cadentem videre. Scidicet ubi es, id est traiecti. Bene, tibi est matertera quaedam carissima, id est dilectissima, id est matris soror, quae cui nomen est Martina, quaeque habitat Amstelodami. Nunc cogitas de ea, et adiquantulum sollicitaris, nam traiecti pluit, nescis autem, putabam te nescire, animo fingamus te nescire, nescis autem, utrum Amstelodami quoque pluat necne, scis autem, est exemplum longe petitum, nescis, scis autem Martinam materteram nunc ipsum per vias ambulare, ut vides in dextera parte imaginis Amstelodami sine umbella, oblita est umbellam id tibi dixit ipsa, ergo sollicitaris et dicis utinam ne pluat Amstelodami quoque. Bene, pur quia si Amstelodami, si Amstelodami pluat Martina matertera made fiat. Optime, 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 macte virtute. Cur pluat? Qui est fieri potest ut pluat Amstelodami. Recteditis. Optime. Id est in horas num pluat. Et tamen hoc quod fingimus spectat ad tempus. Ad tempus presentem? Present. Ad tempus praesens. Ita. Bene, gratias. Pergamus quae so. Carolina, si cicero nunc a infinitivus est reviviscere, nos latine loquentes a infinitivus est laudare, qui tibi placet hic ponere. Carolina ad esne fortasse, no, non ad est, non ad est. Ergo interrogavo te, Natalia, quid sentis, quid hic ponendum esse putas? Si cicero nunc reviviscit, nos latine loquentes laudaret. Cur? Quia non potest fieri hoc. No, caue, hoc est idolum scholae, quia non agitur de impossibilitate, agitur de irrealitate, ed est periholus hypothetica tertia, est periholus hypothetica non impossibilis, sed irrealis. Si cicero, si Romani victi essent, non sibi vult, eos vinci non potuisse. Se poteras mi dicere, mi dices nunc fortasse,
quia reverat icero non reverisquit. Ita. Tamen dicero quia est Tamen bene est sententia, come lo dicam, a me ficta sed imitatus sum sententias quae saepe leguntur. Bene, in talibus sententis solet poni praeses coniunctivi, coniunctivus praesentis. Si Cicero nunc reviviscat, nos latine eloquentes laudet. Est exemplum fictum. Fortasse audi vistis hoc nomen. Exempla ficta sunt exempla quae interdum ab oratoribus, vel a rhetoribus, interdum a philosophis finguntur, quaeque sunt saepe parum probabilia, vix veri similia, longe petita, tamen usurpantur ad aliquid probandum maiore cum vividius, exempli gratia. Nunc, probare volui hoc, laude dignissimum esse latine loqui. Bene, ergo, animo finxi Ciceronem ad inferis redeuntem, nos videntem latine eloquentes, nosque de causa laudantem. Est exemplum fictum. Exempla ficta spectan, sunt periodi ipotetici secundae. Sunt saepe numero in veniuntur apud oratores et apud philosophos. Sed videamus aliud exemplum quae so. Bene. Aloisi. Est iam stat indico, est hocque exemplum fictum. Hoc est verum exemplum fictum Ciceronianum. Si gladium quis apud te sanamente insaniens, reddere peccatum, officium non reddere. Quid est exemplum fictum. Est exemplum fictum. Si gladium quis apud se sanamente deposuerit. Optime. Repetant insaniens, reddere peccatum, sit officium non reddere. Optime. Haec sunt ipsissima Ciceroni suerba. De qua re loquitur hic Cicero in libro De Officiis. Bene, in universum legibus obtemperandum est, legibus est oboidiendum, legibus est parendum, est officium, bene, legibus oboidire. Exempli gratia, leges iubent rem deposito acceptam reddere domino eam repetenti. Tibi do umbellam meam, dicoque serva quaeso eam mi amice, dein eam repeto, teneris eam mi reddere. Id leges iubent facere. Bene, sed per exceptionem interdum fieri potestut non sit legio voidiendum.
ut si quis gladium de posuerita putte sana mente dein insaniens, insanus factus repetat, scivicet, non sit ei gladius reddendus. Reddere peccatum sit, officium non reddere, solet hypocari aequitas. Aristoteles mocat epieikean, ed est non semper legibus tan stricte est obo ediendum, quamquam in universum ita est. Ergo, hoc probare vult, et ut hoc probet est id quod probandum suscipit est spectat ad philosophiam moralem, ad philosophiam iuris, ut hoc probet affert exemplum fictum. Hic non tam longe petitum, ut exemplum Ciceronis e mortuis resurgentis, quia hoc est potius exemplum fictum philosophicum, illud fuit exemplum fictum rhetoricum, oratorum proprium. Bene, ergo exempla ficta possunt videri interdum significare aliquid irrealis, sed reuera sunt periodi ipoteticae secundae, sive eventuales. Pergamus quaeso? Bene. Iacobe quaeso? Ad estine Iacobus. Videtur Iacobus non ad esse. Ergo, ansgari interdum pro protasi vera, tantum modo nomen substantivum ponitur, quel participium. Ut hic apud Ciceronem. Habet orationem talem consul, qualem Catilina Victor habuisset. Victor est revera protasis. Id est quid sibi vult Victor ansgari. Bene, qualum orationem Catilina si Victor fuisset habuisset, non è? Optime, sive si uicisset, optime, ergo est irrealis, scidicet realis. Victor id est si uicisset, optime. Et uno proilio victus, Alexander bello victus esset, ut ait Livius. Quid sibi vult uno proilio victus? Bene, quasi idem, sì, idem significat, sì, Alexander, sì, Alexander. Uno proilio victus fuisset, Alexander, hoc bello victus esset, non è? Ita, victus fuisset non est falsum, sed plerunque dicimus victus esset. Plus yeah, victus esset, ita, victus esset. Ita sane. Mm-hmm. Si victus esset, sane sunt eadem verba ibi ponenda. Nunc, animo fingamus ipsum Alexandrum magnum, id cogitantem quod Livius dicit. Nempe, ille dicit se intellegere id fore, quel fieri posse,
quod dicit Livius, et dicit uno proilio victus bello vincar. Bene, uno proilio, se uno proilio victus sim, bello, bello vincar, non è? Ottime, ed est aditur eventualis. Eventualis, victus sim scidicet antea, et ea de causa ibiponimus perfectum. Non è alio quoque modo poterat Alexander Locqui. Bene, sì, bene, proprio il dubbio. Posso uno proprio si winker etiamme no uno proprio uno proprio si winker proponis bene sed qui io sempre ita qui di tu seras ego quoque si winker dixerim in tempore presenti non in tempore preterito abitata Alexander. Si victurus sim. Bene, ergo, io sempre rispondevo, sed la Romani stricte significant ipo dantea et postea fit vocatur consecutio temporum. Ergo, fieri potestut Alexander uno proilio vincatur et postea bello vincatur, sed antea uno proilio vincitur sed fit postea bello vincitur. Ergo oporte dicere, ut dixit Transgarius, si uno proilio victus sim antea postea bello vincar. Victus sim perfectum subjunctivi significat id antea fieri. Quis praeterea, quis proponebat tu fortasse Malvina? Proponebat con io. Ignosce dixi magnum mendum. Non dixi. Dixi victurus est erratus est, quia victurus non est passivus. Non victurus est forma activa. Ita. Coniugatio priprastica ita recte dicis. Ita, erravi, gnosti. Bene, cogitabas de si victurus, quid si victurus? Ego dicebam sim. Ah, sed, bene, ergo, hic recte cogitavimus de coniunctivo et de periodo hypothetica eventuali sive secunda. Bene. Magister, Ita. Licetemi interrogare. Sane. Sì. In sententia secunda, uno proelio victus, si victus, si uno proelio victus eset, Alexander bello victus eset, ita quia ita quia victus esset antea et etiam victus esset in apodo si
spectat ad tempus praeteritum. Bene, bene, gracias. No, expecta, victus esset in apodo si spectat ad tempus praeteritum. Si victus esset spectat ad tempus praeteritum ante tempus praeteritum, quod significatur in apodo si, sed id quod fit ante praeteritum tempus per plusquam perfectum coniunctivi significatur, ergo hic duo sunt plusquam perfecta ponenda propter consecutionem temporum. Quia si in apodo si dico vinceretur spectat ad praeses. Bene, sed redeamus ad Alexandrum, ad verba Alexandri ipsius. Quid de periodo hypothetica tertia sive irreali? Uno proilio victus, bello vincar, si uno proilio victus essem non, cur. Quia hac periodus hypothetica spectat ad quod tempus? Ad praeses, ad praeteritum, ad futurum. Uno proilio victus bello vincar. Vincar ergo spectat ad futurum. Ad futurum. Bene, ergo non possumus usurpare coniunctivum irrealem, quia nunquam spectat ad futurum. Si vicissem spectaret ad praeteritum. Si victus essem. Ergo restat periodus hypothetica prima, non è? Non ne possumus dicere si non ne possumus usurpare modum indicativum, quid ergo dicendum est ansgari tua sententia, si malumus adibere modum indicativum, si. Aspetta per un per sì, bene, se uno proilio victus, se uno proilio victus sum, bello vincor. No, iam vincar, spectat ad futuro, vincar. No, uno proilio victus. E victus ero. Optime, optime, optime. Futurum exactum. Quia antea, postea. Si uno proilio victus ero, bello vincar. Sed scidicet, vincar tum non iam est coniunctivus, sed est futurum indicativi. Si dicimus uno proilio si victus sim bello vincar, vincar est coniunctivus. Si dicimus uno proilio si victus ero, bello vincar, vincar est futurum. Bene, pergamus qua esso. C'è il magister queso hoc exemplum difficillimum erat. Revera, ultimum. Ultimum exemplum. Ita ultimum quia vincar coniuntivus vel indicativus esse. Ita, fortasse est, come lo dicam, una domanda tra bocchetto, come lo dicam, est, ita, fortasse difficile, sed fortasse utile ad exercendam mentem. Sed saepe fit, ut possit essere, revera, in contextu orationis,
aliqua forma, vel futurum, vel coniunctivus. Bene, nunc, Petre, Ovidius, donec eris Felix multos numerabis amicos. Si ubi Ovidius poeta dixit donec, ponimus si, habemus pulcram periodum hypoteticam primam. Si eris Felix multos numerabis amicos. Bene, non iam expressus hexameter, sed non refert quid ad nos. Est periodus hypothetica. Bene, nunc hoc exercitium propono, ut id quod hic fingitur, sive ponitur, id est te esse Felicem, si eris Felix, id idem, item fingamus, vel ponamus, varis modis, et tempore praesenti, et tempore futuro, et tempore praeterito. Ergo, tempore praesenti, si nunc Felix multos nunc amicos. Bene, si sum Felix multos numero amicos. Optime, well, es et numeras. Bene. Ah, bene, inter. Praeterea. Si sis Felix multos numeres amicos. Optime, quia hoc sibi ut me nescire utrum sis Felix necne, quia haec exempla ad tempus praesens specta. Et denique? Si esses Felix multos numerares amicos. Optime, et hoc sibi ut te non esse Felicem pro dolor, id dico te Felicem non esse. Bene, tempore futuro, Natalia. Si eris Felix multos numerabis amicos. Bene, haec sunt fere ovidi ipsissima verba. Et? Masque si futurus sis. Bene, hoc est difficile mihi ignos. Minime. Cogitemus de tribus illis generibus. Bene. Nunc primam periodum hypotheticam enuntiavimus tempore futuro, si eris Felix multos numerabis amicos. Licetne periodum quoque hypotheticam secundam eventualem enuntiare, ita ut vis, id est, ita ut significet aliquid quod spectet ad futurum. Fore ut sis Felix? No, veniam peto, hic est omnino, sunt omnino eadem verba, id est si sis Felix multos numeres amicos. Sed, quod antea spectabat ad praesens, id est fieri potestut nunc Felix sis, id potest saepius, facilius, spectare ad futurum. Fieri potest, ut aliquando, aliquo futuro tempore, sis Felix, ergo, periodus hypothetica secunda, plerunque internum ad praesens,
sed plerunque ad futurum specta. Licet ne usurpare tertiam, periodum hypotheticam, de futuro, non quia si esset praeses, si fuisset praeteritum. Bene, tempore praeterito Aloisi, qua esso, tempore praeterito qui dicere possumus. Ita. Possum ne interrogare? Ita, sane qua esso. In tempore futuro, sì, quoque, si eris, si futurus sis felix multos numeraveris amicos, est ne mendum? Plerunque, adibetur, coniunctivus praesentis. Si felix multos numeres amicos, plerunque spectat ad futurum, id est fortasse post aliquot annos felix eris, tum multos numeravis amicos. Sed interdum potest etiam spectare ad praeses, ut in exemplo Petri mater terrae amstelo da amensis, ubi ille nesciebat utrum amstelo dami plueret necne, ergo dicebat si pluat et spectabat ad praeses. Bene, in praeterito, quid possumus dicere in praeterito? Non iam recordo quem interrogaverim, scusatum. Me magister. Responde a squaiso, noli me vocare magistrum. Magister est unus ut dicitur in Evangelio. Quid? si fueris felix multos numeres amicos. Tempore preterito. Sì, ed est omni aspectat ad tempus praeteritum. Dicesses Felix multos numerasses numeravisses amicos. Optime, et hoc sibi vult, Felix non fuisti, vel non eras, irrealis. Etiam, possumus dicere, si semper obli viscimur id quod est facilius, id est. Esses Felix. Sed si esses spectat ad praesens, si esses nunc. In praeterito possumus dicere si. Fuisti. Si fuisti Felix numeres amicos. Multos numera visti o numerasti. Numera visti, amicos, indicati. Periodo ipoteticum primam. Ita, possumus adibere sempre licet usurpare hanc primam periodum hypotheticam. Bene, fortasse ad finem pervenimus cuius colloqui, et velim vos rogare ut si fieri possit, item ad me mittatis aliquid scribatis et conemini uti periodis hypotheticis primis, secundis, tertis. Gratulor vobis propter pensa missa quae placuerunt et sunt valde arguta et elegantia. Bene, ergo expecto pensa vuestra et quam optime
Valeatis, gratias plurimas vobis. Gratias. Gratias tibis, gratias. Valete. Ottima scuola tua. Gratias tibiago, gratias. Gratias. Valete. Valete.